Good morning, everyone. My name is Gokul. Today I am going to recite a poem. Chawdaba leite loina chawi. Maitena tampakta chingmina chingda chawdaba leite loina chawi. Pangalna lilongda mayangna imphalda chawdaba leite loina chawi. Mantrina quarterda voterna electionda. Wakarna laikaida agentna election numitta. Chawdaba leite loina chawi ukil huranmana ahingda police na station da ukilna court da JAC na press da chawdaba leite loina chawi traffic police na octo da commando na micham da BDF na moregi band da chawdaba leite loina chawi constable na vendor da doctor na hospital da ojana exam holder shatra na organization da maira paibi na laikai gi wathok da chawdaba leite loina chawi thank you.